El a bai hopi bon, e pueblo a reakshoná hopi mente bon mes. Anto bra kiko ta e problema awoki ku nos no a yega e suma ku nos a ta kier. Ke men nos a yega e dia ei nos a sera 9400 florin, pero ya lastimamente e no ta sufisiente pa mi por hiba e mucha Hulanda. E suma ku ami tin den mi kabes ku mi a bai hasi researchnan tambe wak kuantu e apartament, bòrg, tur e hotel ke kone ta bai sali e un 18,000 florin nos mester anto mi ta kere e nos ta bai Hulanda e ora. E siguiente stap ta ku poko di ya djadomingo, djasabra ta ta tin un aktividat na Liansons tambe ku nos a partisipá enanan tambe nos a kolektá un tiki plaka nos a sera un por ta un 600 florin. Tambe nos ta buta riba e suma ku ta hasi el ya el a bira 10,000 kaba. Ke men nos ta bayendo riba e bon kaminda. Ke men mi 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 preokupashon ta ku e ora ta kore i mi no mi no ta logrando ainda pa pone mi yu riba avion bai i mi no ta deskansá tanten ku mi yu subi den avion ei. Anto bra lokual ku mi kier a pidi ta pa henter pueblo di Aruba mes si nan por yuda mi ku un florin yuda nos ku dos florin loke sea. Por hasi esei libremente riba e kuenta di banko òf por tuma kontakto ku mi. Sí, e motibu ta ku ya hopi ku awor ta kaba riba e social medianan sa ku mi yu ta sufri di MS. MS ta un enfermedat ku e bo sistema mes ta ataká, e ta damage bo nervionan. Anto bra mi mi urgensia ta ku ma Hulanda nos a bai aña pasá, Hulanda a yuda mi yu asina hopi bon ku nan a dun'el un un tratamentu hopi fuerte mes. Anto e tratamentu ke ta hayando e nannan e mester wòrdu kontrolá konstantemente, monitor, e mester wak e paso e remedio ta asina fuerte ku dor ke ta mucha tambe e por daña sierto órgano òf otro kosnan parti di su kurpa. Anto ta besei me Hulanda a bisa nos un poko mas lihé ke mucha, bin kuné un poko mas lihé ke mi tin karta tur e kosnan ku ta mustra esei tambe. Pa ora aki, despues di awe, ya, bo mester sa pa organisa evento no ta nada facil, vooral ora ta toca mi so, mi so, bo mester wak un grandi mas esun ya. Awor aki atrobe mi ta pensa di bay haci algo pa dia prome di september, si nos no logra awor aki cu pueblo tene mensahe aki por ta cu hasta nan por yuda nos cu comerciantenan, noem maar op, hendenan, tur hende cu por yuda. Pa hasi un donashon na Alisha modo ku nos por yega Hulanda ku nel. Ke men si mi no logra den e dianan aki, dia 1 di sèptèmber lo mi bai tin algu atrobe. Sigur ku si no, nan por haña mi riba 7444162, esei ta liña dirèkt. I mi tin mi WhatsApp tambe ku ta hopi famoso awendia. Kontak riba WhatsApp ta 745 7691. I tambe hopi importante e number di kuenta pa Alisha. CMB 631 213 06. Ta ripitié, 631 21 306. Mi kier a pidi Aruba completo, pueblo, nos sa cu nos Rubianonan ta hende di bon corazon. Bo tin un florin, dos florin, no tene berguensa pa pone riba e cuenta di banco. Ban yuda Alicia, ban duna Alicia un man. Pa pronto pa Alicia por yega Hulanda pa por haya tratamiento. Kor Aruba, e oloshi ta kore.